Pessoal, ta pidi desculpa pa falha ki teve li. Tecnologia às vezes ta poi alguém passa vergonha. Normal, normal. Sistema, sistema é assim. Certo. Então, a nossa nós está quase na fim também de, de nosso programa. Só não gostava de abordar um pouco sobre aquele aquela situação né, que acontece algumas semanas atrás, que não sabe, de que as casas que foi rombado lá na Alto da Glória. Ah, qual que tem sido a minha posição em relação a esse assunto ali? Sim, yeah. Antes, antes de pegar naquele assunto ali, eu queria só complementava aquele parte de que Nisés gostava de Opa! No, aguarda Gil retorna na chamada ali, na, nos live. Ok. Felizmente não sei. Ok, Gil? Não, mas mas tem uma poeira no coisa mariado lá. Está contigo, está contigo, está contigo. Só para complementar aquele que Nisael está a falar em termos de recolha, uh, assim, não está fazer, sempre está fazer campanha, não está não está dando um, tá dando um, um prazo, até, não está não tá esticando. Você faz uma campanha de duas semanas ou três semanas, então, no qual que não faz que recolha, não tem um, não tem um, um armazém improvisado, que ali na, na loja de Tinho, então aquilo é que não tem, tá guarda, tá guarda que as coisas lá. Então ali que não também faz aquele plano, não bem forma que as, bem fazer que as, que a cesta básica, uh, no fim de tudo, no fim daquela campanha, de uma semana, duas semanas, consoante é, é número de, de famílias que não têm identificado. Então, para entrar naquela parte de Teatro da Glória, lá, que ele é um, é um, é um, é um acontecimento que, que te choca tudo alguém, te choca tudo alguém, te choca tudo alguém para mari. Então, hoje a situação de que as famílias, não é que as crianças na rua, a mim, para já, na minha opinião, tá de não tem que passa por sobre tudo coisas, sobre tudo, tudo burocracia, tudo lei, a hora que te trata de aquilo tu é crianças naquele, naquele meio lá. E, e mais triste ainda no salão, né, em pleno, em pleno, em pleno pandemia, onde que, que é preciso, é preciso muito, muito cuidado, é preciso muita prevenção. E então muita pergunta, modo que pessoas lá te previne? Se pessoas são relente com, com, com crianças, então tudo tem que lado, tem que lado sanitário, tem que Epá, é um coisa é, é, é triste para não entrar naquele na detalhes, entendeu? Não tá imagina uma que a pessoa está vive, entendeu? Uh, nossa posição em relação àquele, àquele caso lá, uh, não, não opta para não decisão unânime, na frente grupo, não opta para que para que para que para que envolve diretamente naquela, Sim. embora e, Sim, mas que baixo. embora não teve um bocadinho de revolta com aquele assunto lá, e tá revolta com aquele alguém, mas não, Ok, boa, faz. não resolve que, que envolve nele, Ok. porque é uma coisa que ainda me acha, mas, mas, mas tem, também tem mais envolvimento. Uh, então acredita mas responsáveis, responsáveis uh, cá municipal nomeadamente, mas, mas também tem, tem, tem bom senso na forma de, de resolver de melhor forma, para mais de, e pronto, no lado tem entende, tem entende, essa tenta pôr ordem, uh, começa a falar por, na, na questão de urbanização, mas e, pronto, esse cara esse cara deixa de, de cometer um, um então foi, que ele é, é um, é um crime, você entende? Então já como um despejo, né? Uma ordem de despejo. A ordem de despejo tem que ir alguém aquela margem de, de, de preparação, tem que estar dando tempo e prepara, pe jogo com bem, pe pe sair de ali para ficar na rua, você entende? Então aquilo não está espera uma, uma, uma câmara ou ação social ou entidades competentes está tá jogando aquele, aquele caso de outra forma. Pa resolve di midjor forma pusível ki tudu ta sai ta ganha, bu sa ta intende? Pamodi família tanbe si es tinha kondisons, ningen ka ta kre mora na kel kondisons la, faze baraka ki es sabe ma bu sta sujeitu a a várius pirigus. Si txuba ben gosi li, bu sabe ma si ben un txuba bedju bu ta perde tudu. Kel baraka ka ten siguransa i dipôs pesoas ten ten ligason ilétrika la ki klandistinu, ta odja fius expostus, bu sta ntende? Ten monti prublémas. Ningen ka ta vive na kel kondisons la. Pesoas ki prokura kel meius la é pamodi es ka ten otu meius. Tudu kel-la ten ki leva en konta. Mas prontu, sima N fla, N ta spera ma ta ben ten bon sensu pa pa kuzas rizolve di midjor forma pusível, bu sta ntende? Muito bom. Uh, Nizel, tem alguma coisa para falar em, em relação a, a esse ponto ali? Yeah, ba. É mesmo uma coisa triste, né? Uma coisa revoltante. Mesmo se crê, você te crê urbaniza um cão. Que bu deixa 6 horas de manhã, que tudo alguém está deitado. Mãe com filho, com marido, tudo está deitado. Pa bu bai, pa bu ba pega, pa tra na rua, pa ba ku polícia, ku tropas, assim, mesmo, pa, pa sta lá exposto. Imagina, primeiro lugar, eles que pensam naquelas crianças. Em primeiro lugar, que devia pensava era na criança. Não pensa nos meninos primeiro, para Marcos é, é que as coisas que essa cria com na cabeça. Que as revolta que essa cria com na cabeça. Não, um odja a polícia com pistola na mão, com tropa, eles pegam a mãe, eles põem na rua. Já, se com o menino que bem para bem jubedo, acompanhamento com o psicólogo, se mãe que está riba desse, é um menino que também cria revoltado. Assim, é, vinda falar que essa identidade, Câmara, ou quem é mesmo que manda fazer aquele trabalho lá, ele é que pensa nisso. Assim, é. Depois disso, bem tem que a situação também de incêndio. Assim, é, onde que as pessoas de lá te alega, a pessoa de Câmara que manda para apoio. Ok. Me partilha aquele vídeo, mas se me fala que ele que ele mostra que vai pôr lume que pegado, ok, ele está lá e tem que estar falando para que vai pôr lume na barraca de quente. Imagina um barraca onde que está família lá de dentro. E se, e se naquele momento que as pessoas que saem para ajudar, para se correr, ninguém que está pensando no menino, nas, nas crianças, não está falando na pessoa não. Mas fala, pensa na nossa criança em primeiro lugar. Se nós tudo não está abre boca, não está falando, criança é flor de revolução. Criança é esperança de manhã. Agora ainda pergunta, qual esperança que escreve para nossa criança? Só que ela. Então passa Agostinho lá para ser. Bom, mi... Agostinho, vou passar tá muito participar. yeah, exatamente. E aquele assunto de Alto da Glória. Não está a chamar Câmara, mas tem que urbanizar lugar. Peda pessoal ali urbaniza para dar pessoal para final. E chão é, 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 custa 20 conto. Nós que não fazer caso, mori. Boa, coitado também. Tem direito a mora num caso também. E depois, não está a acusa que tão mal para mori. Botou é na tempos de, de, de votos, uma primeira pessoa que está que tá fadiga com a, com a mesa de voto de urna é, é coitado. Coitado tá levanta cedo, bem nem café que tá fazendo para ser filho. Tá levanta também, também tá vota para ir para pôr alguém na poder. Ou pôr na poder, tá pôr na poder para fazer coisa mais direito, coisa positivo. Não fazer coisa negativa. Mole. Imagina, logo dia 1 de junho, dia de criança, você bater alguém dentro da sua casa, para pôr na rua. É uma coisa lamentável, é, é uma coisa admissível próprio. E não dá uma câmara também pôr mão na consciência, fez urbanizar lugar, fez daquele alguém, então, um lote, se crê pequenote, para fazer um casinho para morar. Como tudo, tudo ser humano tem direito a um teto digno, para, para morar. Também só aquilo que eu falava, eu queria agradecer aos espanhóis e tempo disponibilizado para nós. Obrigado ao estudo, primeiro e principalmente ao Vitor, e para o suporte, ok? Boa tarde, da povo. Nós também não te agradece para a oportunidade de falar conosco. Uh, não tenho algumas outras perguntas mais. Uh, Gil, você de comenta comigo, mas nós temos planejado, nunca sei se foi nós, se foi nossa ideia que parte ou se de outros grupos que que organiza aquela manifestação. Você pode falar um pouco sobre ele? Não, manifestação, não, que foi nós, que foi nós, que foi nós, mas mesmo assim não te aproveita para não para não fazer um convite também para tudo quem que está sensibilizado com esse, com essa causa, para junta, para não manifesta, para não junta nós é mais forte. Uh, me está chamando nesse momento de todo cidadão, todo cidadão deve deve posicionar a favor das famílias ali, que é para não reivindicar nos direitos, você entende? Mas uh, aquilo foi uma atitude mesmo, mesmo cruel, você entende? Uma pessoa até vive naquele, naquele, naquela situação lá, tá passa noites na rua, tá, tá depende de, de bondade de outros para, para colher nessas casas, ninguém tá, ninguém tá deseja isso, entende? E ainda espera uma manifestação, só tá e massa, para não para não mostrar uma povo, uma povo se junto. E povo é nós que tá apoia, é nós que tá apoia governantes no poder. E cima não tem voz para não falar sim, senhor. Uh, e se também que não tem voz para não falar não, senhor, a hora que algumas coisas são mariado. Talvez não estou a pessoa um bocadinho a um bocadinho com medo, uh, para criticar governantes. Não está critica acima, critica que, que, que sentido de declínio ou de pôr para baixo, de coisa não. Uh, não te faz aquele crítica na questão de sentido para melhorar, você entende? Para chamar atenção. Como a nós, a nós, nós que estamos na comunidade, que estamos na periferia, que não tem problemas que não passa dia a dia. Então, e se nunca junta, que não leva nas preocupação, coisas que muda. Não tem vários que já tem um canto, 5, 6 anos, que, que chegar nele para fazer um, num, numa estrutura, num, num, numa infraestrutura, nunca te muda nada, você entende? Mas se calhar se não juntava, que não falava, não, bairro tal tem potencial, por exemplo, tem teu jovens bom, bom de basquete, não cria um campo de basquete, sim. Ou tem teu, tem, tem teu jovens mergulhador, tem teu jovens bom, não, não, não investe mais ali na, na desporto de, de natação. Então é, é isso, então nunca pude sentir medo para não, para não critica, para não, para não, aliás, da crítica, dessa gestão governantes, também governantes teve estar mais aberto para trabalhar em, em parceria com, com, com cidadãos, coisas que na, de, na, na Cabo Verde, é, que tem, que tem estado a ser prática, mas é, é devido. Nós esperamos mas tu quem que sou de live ali, mas tá, começa a cultivar essa ideia ali, e traz de cabeça, mas nunca pode mexer com governantes. Claro que não pode. Nós, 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 nós somos um cidadão igual, essa responsabilidade acrescida, sim, eles têm, mas nós tudo nunca teria de ser um cidadão comum, você entende? Não pode xinta, não pode xinta, qualquer um deles não, num bar, num esquina, onde que for, não troca ideia, você entende? Aquilo é que não me extrai de cabeça, para não deixar depois governantes ribalar para não ficar debaixo, uh, não tem limitação, falar assim, senhor, você entende? Que ela também é movimento solidário também, nós, nós, nós luta para para igualdade social e para sensibilizar tudo alguém a, a, a busca, a busca direitos, você entende? Aquilo. E aquela manifestação está a ser quando, hora, encontro, ponto final, é, é tudo acerca disso, como é que, tá, como é que está planejado? Manifestação, segundo aquele, aquele, aquele post que hoje na, nas páginas de Facebook, ele também ser dia 10 de junho ali, 10 horas pela manhã, concentração ela na frente de Gino Esportivo, depois também para fazer percurso Avenida Cidade de Lisboa, para subir rampa de Liceu Domingo Ramos e uh, acesso da rua, da rua principal de Blipató até concentração, até chega na ponto de destino que é frente à Câmara Municipal. Você entende? Ainda tem mais informação sobre isso, mas também informa. Mas acredita é uma manifestação, toda a gente também com sentimento de, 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 de paz, você entende? Como é isso que você está busca, aquele entendimento, aquele melhor, aquela melhor forma de resolver, manifestação pacífica, então espero uma corre tudo direito. Muito bom. Então, pessoal, nós que está hoje nos live, nós tem um, um pouco sobre informação de, de aquela manifestação que está planejada para ser feita. Também que nos pode consciencializar e, e mostra que o povo realmente ma, ma tem poder, né? E mas que junto não pode fazer aquilo que un algen individual ka ta konsigi. Então, si nu, si nu djunta, ki nu bai ku nos voz, ki nu dimostra pa es ki realmente ma nu sta presente, ma nu, ma nu sta ta luta pa kel ki nu ten direitu, algus pode muda, né? Então, é un situason tristi, né, ki kontise la na Alto da Glória. É, é algo ki, ki é inadmissível, né, inaceitável. É algo ki, ki debe ser pensado antes de ser feito. Pamodi é triste pa bu tra famílias de dentro casa, pa bu pus na rua, e sem nenhum direson, segundo o ki, ki N odja na, na vídeos, né? Es ka ten, es ka, es ka ten un direson di, di mo ki kuza sta ta ben kontise, mo ki sta ta ben ser dipôs. Então, nhos também ki kre kontribui pa ajuda movimentu solidáriu na na arikada produtus di géneros alimentícios pa pode sirvi otus famílias, nhos pode sta di, uh, à vontade pa nhos entra em contato ku os por meio de seus grupo. E Gil, bu pode fala um pouco sobre nhos, nhos grupo na, na, na Facebook, se tem algum contato, número de telefone que alguém pode txoma pa, pa pode uh, pidi nhos pa nhos ba busca aqueles produtos, alguma informação sobre nhos grupo assim, que podia passar para o público? Sim, grupo, grupo não tem nós, não tem nós, não tem nós grupo na, não tem nosso grupo na Facebook, nossa página na Facebook, onde o pessoal pode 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 solicita aderência, não tá de, não tá aceita, você pode ficar par de tudo. Não tem fotos de trabalho que está fazendo, não tem vídeos. Uh, pessoas podem entrar em contato lá, né? Tem aquele membro, tem membros lá, não tem deixa, tem contactos de, de membros lá, podem entrar em contato também na Messenger de tudo membros, qualquer um membro de nós. É assim que não funciona. Muito bom. Uh, nosso seguidor Marco Aurélio Lopes já está disponível para poder ajudar nós, né? Uh, naquela questão de, de organizar aquela manifestação. E deixa esse Facebook no comentário, depois nós pode entrar em contato com ele na, na chat, para nós pode conversa, né? Ok, tranquilo. Uh, pessoal que está assistindo live, se nós tiver alguma pergunta que nós gostava de fazer para o Movimento Solidário, nós pode estar, nós pode estar à vontade, não tem um tempo que nós pode fazer as perguntas aí, tá certo? Uh... Yeah, só para só para falar mais que chega mais um ali. Ah, mais um, mais um mesmo. Yeah. Campeão, campeão. Tudo suave, tudo suave. Meu nome é Vanessa. É mais um também de grupo ali. Prazer e obrigado pelo convite. Nós que te agradecemos para nós ter aceito o convite de, de partilhar a nossa história com, com o público, né? De serviços yeah. de trabalho que nós temos feito para ajudar a população. Yeah, yeah. Aí ele pode tomar por aí, pô, vou lá, chega e pega hoje. Uh, Agostinho, Yura no comentário falou que queria fazer uma pergunta, mas ainda que ainda que escreve. A Yura de Somália. Acredito que é. Flamengo queria fazer uma pergunta para o mas ainda quer fazer pergunta. Ok, tá bom. Então, nós tem alguma coisa mais que nós gostava de falar sobre nós, sobre o Grupo Solidário? Esse movimento solidário? Sem negatividade. Yeah, nós, coisa que tem que estar falando de nosso grupo, mas nós é uma que está falando, está disponível a qualquer eventualidade, né? Nós está ali para nos ajudar pessoas que que não estão a massa também, também. Não tem, não tem nenhum projeto também, né? Depois também, tipo, se alguém que, que só gosta de nosso trabalho, né? Se te gosta, eles querem trabalhar com nós. E nós não está ali para aquilo, né? Não está ali para aquilo, grupo solidário é aberto para todo mundo. Acho que Bom, por enquanto, também te pergunta, Cabem. Então aproveita para falar um bocadinho também de projetos que eu tenho para, para, para o futuro, você entende? É um projeto que tem a longo tempo, um projeto pessoal, mas desde já gosto também um pouco no movimento solidário, que é, é tem um, Uns anu pa li, sénpri na inísiu di anu letivu, sénpri nu ta faze un kanpanha individual ô ku maltas di nha zóna, sénpri nu rikada alguns materiais i kits skolaris pa distribui kriansas na na kumunidadi. Ma es anu, komu dja nu sta un bokadinhu más más struturadu, bu sta ntende, dja nu sta ta plania un projetu mutu más mutu más grandi, undi ki dja nu sta ta kuza dja sta meio kaminhu andadu, nu tene alguns parseria ku pesoal ki sta na diáspora, nu ta agradese tanbe minis ki é Manu Leu e Mel Mel Andrade, Denise Semedo, Morena de Picos e Mulher Positiva, Betina Carvalho, alguns pessoas que eu tenho contato com ele, também que está a fazer essas partes lá do lá. E Tatiana também ali na, ali na praia e outros, outros maltas também, que eu não está a prepara. Eh, em breve eu também, eu também lança aquela campanha oficial. Eh, nunca tem nenhuma estimativa de, de crianças que não querem atingir Gil sta ku problema na na se rede la. Ta spera ma el ta volta logo. Gil, você também esteu. Celular. Sim, no que não teve um, um pequeno quebra na. Para concluir essa flama, eu não, eu não fazer alguns contactos, no que não tem mínimo, mínimo 100 crianças. Mas acredito, mas não tá, não tá conseguindo mais. Que não quer apoio com batas e kits escolares. Não quer panha de forma aleatória, porque sou na praia também, no interior de Santiago, onde você tem tinha dificuldade. Ao longo do tempo, start de para uma início de ano letivo, uma época complicada para famílias. Como de material de escola é um bocadinho caro. Famílias que têm 4, 5, 6 meninos na escola. Então, nunca consegui cada consegui arranjar tudo que mas tem menino estava na escola até fim de ano letivo cada consegui comprar livro. Então, tudo aquilo é é, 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 é preocupante. É preocupante no todo, mas, mas, mas no mês de, no mês de hoje, no mês de hoje naquele, naquele, naquele sentido, naquela área lá, educação se deixa que eu desejar na Cabo Verde, como de, merece mais atenção para nós, tudo aquilo que temos com mesmas condições, você tá entende? Então aquilo que não queremos pega nisso forte, para nós se não tá dá suporte para que as famílias lá que tá passa um bocadinho de dificuldades durante o ano letivo. Muito bom. Então, uh, tocando naquele outro assunto que nós estava antes de falar sobre aquele novo projeto que nós temos ali, e Marcos Aurélio, que é panflanhoso, mas ele me que, que organiza aquela manifestação para Giovanni lá na Londres. Então, que nós podemos entrar em contato com ele, que nós pode organizar, que ele também pode organizar para fazer uma manifestação na Londres em relação àquele caso que aconteceu na Alto da Glória, né? E, e Yuran também faz uma pergunta, mas que nós está depois de jurar uma pessoa, né? Que é algo que nós respondeu antes naquele outro, mas nós pode falar só um pouco para para Yuran, mas que nós está a hora que nós ajuda pessoas. E continua a ajudar uma pessoa e não está sentindo, mas cima que não tem um peso riba a cabeça que não traz, riba a cabeça. Pamodi que não leva um para casa, que não ele fica contente, nós também não tinha casa, nós fica mais contente. E nós únicos que não está falando, não está pedindo. E Deus para no que ele fosse, para não ajudar pessoas que isso também, se o que não falaram, desloca de ali te te caiar, vai tomar um coisa para trazer uma pessoa, não também com amor. Ah, sempre nu ten nos no ten nu ten boa vontade sempre pa na toma aquele coisa pa nu trazer aquele pessoa que mês. Pamodi o que nu dá um pessoa um coisa que que fica contente, não fica mais contente. Não sei aquela que não te crê, aquela que não que nos que nos boa vontade não tem. Eu passo para bolacha também, dá um Mo ku ta xinti, mo ku ta xinti dipôs di djuda un, djuda un família? Mo ku ta xinti? Ya, no, nos nu ta xinti fixi, ué. Nu ta xinti grandi emoson di djuda kenha ki ka ten. Você entende? Nu ta xinti sabi, nu ta xinti abensuadu tanbê. Sima nha kolega kaba di fla, nu ta pidi Deus pa da-nu más, pa nu pode djuda más pesoas. Ya. Muito bom. Então, Exatamente. Então, muito obrigado, jovens de Movimento Solidário e pessoal também que, que assiste nos live, que nos pode hoje a formas de nós apoia projetos que, que esse grupo ali tem. No hoje aqui é um grupo de jovens de bairros diferentes, mas eles é ligado para um só movimento, né? Que ele ajuda que as famílias que é mais vulneráveis, que as famílias que mais tá precisam. Então, sabe que se nós não junta com as que nos dá força, que não que não auxilia com aquele pouco que não tem, essa consegue fazer toda a diferença na vida de pessoas. Então, obrigado, Maltas, para para aceitar o convite de, de fazer as, as live comigo na, na página de, do Yupa Crioulo, que ta deseja nhos txeu sucesso, que nhos lembra sempre de, de motivo, de razão que nhos decide fazer as coisas. Qual que é Yeah. razão que E nhos da pessoas? sim, agradecimento, nu ta agradece pa pa esse, pa esse espaço disponibilizado, uh, onde que nu podemos falar do que que é, que é movimento solidário, você entende? Então, ta spera mais live ta txiga na ta txiga na muito alguém, na sentido de sensibiliza que é nós que é nós que é nosso maior maior objetivo, pode falar assim. Como se mesmo falava antes, só ajuda, para mais não ajuda nunca ta consegui nunca ta consegui atinge mesmo onde que não crê. Pamodi pessoas, eh, problemas em txeu. Não te ajuda num lado, que é com cesta básica, ele tem problema de habitação, ele tem problema de saúde, ele tem vários problemas. Então, não tem, tenta minimiza, mas uh, ao mesmo tempo, o mais importante é aquele sensibilização. Você entende? Cada vez que não faz uma ação, uh, mais pessoas estão olhando, mais pessoas te sensibiliza. Mas mim tem, tem uma experiência própria, tem alguém que liga um fala, olha, a mim sempre tem gana de ajuda, mas nunca nunca confiava em alguém para mandava isso, mas aquilo para ajudava. Uh, mas, já hoje amanhã é um grupo que só está fazendo mesmo, então, então mano, a minha contribuição. E tem pessoas que foi, e, ah, e na Cabo Verde tem pessoa que faz isso, ah, bom, e nunca sabia, ou talvez não olhava, mas ao mesmo tempo não olhava aquele outro lado que te dá um motivo de desconfia, você te entende? Então, aquilo que, que é a nossa motivação, não está falando, nos aberto, uh, nós é, de momento, nós é cinco, cinco, seis, mas é, nos aberto para qualquer pessoa que queira fazer parte do movimento solidário, é só chegar na nós, é, é, é mais valia, é mais um cabeça para pensa, é mais uma visão. Então, nos aberto para que tudo quem quer fazer parte do movimento solidário, para nos junta, para não, para não fazer aquilo que, que também traz ganhos para, para a sociedade, que é que é o nosso maior objetivo. Muito bom. Então, Misael, com pessoal, nós, nós pode, Agostinho, nós pode falar um pouco para nos despedir de nós. Ok, me queria só agradeço umas pessoas lá, que é Maria Rocha na América, Fernanda Nanda também na América, e Silva Mana Clarice na, na Luxemburgo, Maruca na França e Edson na São Francisco. São pessoas que chegam a nós, um com cheno, um que com chão, que outro que com chão. Eles falam, não, não também nós, nós apoio, para ajudar pessoas que se merecem. Aquilo é que eu queria agradecer. Nós é grato pelo que eles fazem e com que as pessoas que se precisam. E obrigado, boa, Vitor. Boa tarde, para bom. É nós, mano. Ya, e pô, pessoa para mim agradece txeu, mas nunca tá muito lembra nome de tudo. Anda, foi imigrantes na América, né? Que ajudaram txeu. Minha mano Rabola também, Rabola forte lá na América, um grande abraço lá, mano. Para imigrantes também na Portugal, deixa eu falar, imigrante na Europa. Talvez vocês olhem lá e já sabem de mim, né? Nisael Antônio Ler Monteiro. Da fazer tudo, um grande obrigado. O nome nunca tá muito, nunca tá, nunca tem nem nome na cabeça e gosta ali, né? Já, da falando, mas não, não está ali. Quem é que quer ajudar, não pode ajudar pessoas, é só entrar em contato com nós. E obrigado pela live ali. Para não poder, para não poder falar um pouco sobre nós, né? O que não tá fazendo, o que não gosta de fazer, o que não tá sentindo, a hora que não ajuda alguém. E também, como um também que os manos tá na área que está, mas nesse nome tá agradece tudo alguém. Agradeço nós também de, do Yupapi Crioulo lá. Um grande abraço, tá bom? E também da Fla, tudo alguém, um movimento solidário, mas aberto se imagina Fla, para qualquer pessoa que tem ideias novas, que tá, pensa na ajuda, que assim, né? Então, esperando. Yeah, e vai dar uns nomes de um, alguns meninos ali, né? Que estão na Portugal, que ajudaram, né? Que é Leia Wolf, Adriana Sanches, Ana Oliveira Sanches, Keila Cardoso e Tânia Osório. E a menina estuda na Portugal lá. Um grande obrigado pelo suporte e aquela confiança que nos deposita na nós. Hum, Chuca. Yeah, também um abraço para Chuca lá também. Ainda, ainda espero que você está seguindo live, se você está seguindo, foi Chuca, um grande abraço lá, ok? E se me pode bem falar, movimento solidário junto a nós é mais forte. Muito bom, muito bom. Exatamente. Então, E, aí, e esse, e para você também, Vitor, não esqueça de agradecer. Um grande obrigado, né, para aquele suporte ali. Pô, demonstra nosso trabalho que não tem estado de, de fazer, né? E que não está continua a fazer. Pô, nunca se também para sobre ali. Não se continua com o nosso trabalho. pode para, Cada pode dia para mais. mesmo. Não, nunca tá para. Cada dia mais não está continua, não está fazer. Para não ajudar mais pessoas, se imagina flor, não tem aquele projeto também, né? Que ajuda a criança na escola. Você pede Deus para dar vida com saúde e tudo quem é que está seguindo live ali, que está disposto a ajudar, para não ajudar que as, que as crianças, e menos carenciados, né? Para ajudar, para não ajudar para vocês educação futuro. Exatamente. Muito bom. Gil, mais alguma coisa para falar? Ou... É, bom, já acho que já não, já não fala o, o bastante, você entende? Já é sentimento de, de gratidão. Se manizer fala, então agradece Chuca, né? Chuca, né? Chuca que põe em contato com, com, com o próprio crioulo, uma pessoa de Vitor também, que ele é o único que ganha esse pecado não está comendo. Então, querer tudo que nunca está querendo apresentador, você entende? Então, é, é só para não, para não falar uma, uma não sei, não sei, não, não sou grato, não sou grato para esse, para esse suporte, não sou grato para esse, para esse, para esse momento ali. E não te conta sempre com, com o apoio do Hip Hop Crioulo também, que todos os seguidores sabem, uma página em que te promove também, que te promove e, cotidiano, por exemplo, cotidiano de Cabo Verde, de cabo-verdianos. Então é isso, não tá, não espera, não tá continua de braço dado para não levar que é que de melhor que não tem, e de melhor que não tá fazendo de Cabo Verde. Muito bom. Então, e assim, hoje não está terminando nosso momento crioulo com o grupo Movimento Solidário. E então conta com nós, pessoal, para nosso próximo live, que está ser na quinta-feira. Onde nós também temos presença de um, de um artista e que é novo na, que está crescendo no mundo de música, né? E nós também que gostava de, de apresentar nós nosso trabalho, nossos projetos que nós temos, nós pode estar nós pode estar à vontade em entrar em contato com, com a página do Yupapi Crioulo, tá agenda nos entrevista com nós, para poder ajudar nós a promover nos nos trabalhos que nós temos feito. E o Grupo Movimento Solidário, nós pode estar de cabeça tranquilo, nós pode estar suave, que do Yupapi Crioulo sempre está acompanhando nós, sempre está dando aquele suporte que nós também sempre, ok? Yeah, isso, no salis, mas não tá fla, ah, junto nós é, junto nós é mais forte, você entende? Então continua ali firme e forte, para não pega ali onde que tem que pega, para não Yeah, sim, isso é bom, é fixe. Ok. Obrigado, lá, mano, campeão. Ok, tamo junto lá. Sucesso para nós, rapaz. Ok, Yeah, obrigado. obrigado, eh. Força lá. Yeah. Não sei.